بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الدين عند الله الإسلام. Баккъалла а долуш долу дин АллахӀ Далла гергахь, Дала къобалдина долу дин ислам дин ду-кх боху Дала. ТӀаккха ислам дин массо а бусалба нах тӀелаьцна дӀакхоьхьуш хила долу дин ду иза. Оцу динехь шен коьрта Ӏалашонаш ю. Дала боху Къуръан чохь: بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. صدق الله العظيم. Баккъалла АллахӀ Дала омра до-кх нийсонца, диканиг дарца. ТӀаккха АллахӀ Дала нийсонций, диканиг дарций омра до, иштта Дала омра до-кх гергарло хӀоттарца, гергарчу нахаца дика хиларца. Дала нахӀю до-кх, Дала доьхка хьарам до ирча хӀума а, оьхьазло, иштта вон хӀума а, тӀаккха зулам Дала хьарам до боху. Хьехам бо-кх шуна АллахӀ Дала шуьга ойла яйта, шуьга кхетам тӀебахийта. Оцу аятийн маьӀна, аят дӀадолуш Дала чӀагӀдеш боху: баккъалла АллахӀ Дала омра до нийсонций, дика дарций, гергарло хӀоттарций. Цу аятан кӀел хӀун доху аьлчи, ал-маъмурат олуш хӀума ду, Дала вайга мел де бохуш долу хӀума, де мел бохуш долу хӀума оцу аятан кӀел доху. ХӀунда аьлчи Дала вайга мел де бохуш долу хӀума дика хӀума ду иза, ламаз дика хӀума ду, марха кхабар дика хӀума ду, гергарло леладар дика хӀума ду, лулахошца дика хилар дика хӀума ду, дерриге дика хӀума ду иза. Иштта АллахӀ Дала нийсо е боху вайга, массо а нийсо дика хӀума ду иза, и вайга Дала де бохуш хӀума ду-кх. Дерриге маъмурат, Дала де бохуш долу хӀумаш оцу аятан кӀел доьлху. ТӀаккха кхидӀа оцу аятта: وينهى عن الفحشاء, Дала ирчаллех, вочу хӀуманах, зуламах Дала нахӀю до, Дала и хьарам до аьлчи, цу кӀел дохуш дерш дерриге шарӀехь ал-манхӀият олу хӀуманаш ду, шарӀо ца магийна долу хӀуманаш, нахӀю дина дихкина долу хӀуманаш, дерриге оцу аятан кӀел догӀу уьш. И аят сийлахь аят ду иза Къуръан чохь. И аят доьссинчу хенахь Ӏусман ибн МазӀун олуш элчан асхьаб хилла, цо боху, и аят доьссинчу хенахь шен даг чохь чӀагӀделира боху Делах тешар а, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, везар а, хӀунда аьлча и бусалба динна нийсо хилар а, диканиг оцу динехь лууш хилар а, вониг оцу дин лууш ца хилар а билггал къегина билгалделира шена боху. Хьакимс дийцина шен жайнахь Мустадрак чохь. عن ابن مسعود رضي الله عنه أنه قال, пайхамар асхьабах Ибн МасӀудах лаьцна. Ибн МасӀудас аьлла: هذه أجمع آية في كتاب الله تعالى للخير والشر, аьлла цо. ХӀара аят вайца деш хила долу «إن الله يأمر» бохуш долу аят чаккхене кхаччалца Къуръан чохь дикий, вон чулоцуш долу уггар дуьззина долу аят ду иза. Ай, массо а дика хӀума, массо а вон хӀума оцу цхьана аято чулоцу боху. ХӀунда аьлча ахь ойла йо, масала, ламаз де боху Дала, деца-ненаца дика хила боху. ХӀунда дерриге а ихьсан ду иза, дика дар. ХӀунда аьлча Дала Къуръан чохь боху: «وبالوالدين إحسانا», ден-нанна дика де боху. «وقولوا للناس حسنا», боху Дала, нахе дика дерг ала боху. Дерриге а дика хӀуманаш ду-кх уьш. Массо а хӀуманна тӀехь Дала дика дар тӀедиллина аьлла пайхамар хьадис ду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дика хӀуманаш ду уьш. А Дала нахӀ деш долу хӀума цу кӀел доьду, вон хӀума аьлчи, оцу вочу хӀуманна кӀела массо а хӀума доьду, хӀунда аьлчи къаьркъа малар, хӀума лачкъаяр, нахана зулам дар, харцдерг дийцар, эладита дийцар, тӀаккха питанаш леладар, дерриге а ма оцу аятан кӀел догӀу. И аят бусалба динехь массо а хӀума чулоцуш долу аят ду иза. И цхьа аят кхачаме долуш массо а хӀума чулаца оццул шен доккха маьӀна долуш аят ду иза, хӀунда аьлча бусалба динан Ӏалашо хӀун ю? Ӏелим наха олу, бусалба дин тӀедоьхна ду-кх «على جلب المصالح ودرء المفاسد», олу Ӏелим наха. Адамашна дуьненна, эхартана маслахьате долу хӀумаш тӀедар тӀехь, адаманна эхартана, дуьненна зене долуш долу хӀуманаш духатохар тӀехь, и ю бусалба динан Ӏалашо. Бусалба дино вайга де мел аьлла долу хӀума, вайна тӀе мел дина долу хӀума вайна маслахьате ду иза, и маслахьат хила тарло вайна, и пайда дуьненан пайда я эхартан пайда. И маслахьат хила тарло вай хьекъалш тӀекхуьуш долуш я ца кхуьуш долуш маслахьаташ хила тарло. Амма бусалба дино вайга ма де аьлла долу хӀума иштта цхьана пайденна, цуьнгахь долуш долу зе бахьана долуш, оцу зенна вай тӀекхуьуш далахь, дацахь, масала, бусалба дино къаьркъа хьарам дина, къаьркъа дихкина цо ма мала бах. Оцу къаьркъангахь долу зенаша а вай къеггина тӀекхуьуш ду, цуьнгахь болуш болу бохаманна. Иштта массо а хӀума бусалба динехь цхьана пайданний, цхьана зенний а бен дац. И хаа деза бусалба нахана. Дала, Ӏазза ва Джалла, Къуръан чохь хуьлийла иза, я шен пайхамаре хуьлийла иза, пайхамар суннатца. Хьан мел аьлла долу хӀума, иза адамийн дахарна пайде долу хӀума а ду иза, эхартанна а, дуьненна а. Цундела адамаш хӀун дан деза аьлчи, Делан динехь, бусалба динехь хьан деана долу хӀума, цхьа хаттар кхолладелча я цхьа хьал тӀедеача, Дала иштта боху кху хьокъехь, элчано иштта боху кху хьокъехь аьлчи, совца беза уьш. Тхо муьтӀахь ду-кх АллахӀ Дална а, оцу Делан элчанна а аьлла. ХӀунда аьлча оцу адамашна оцу балхехь долуш долу маслахьат дуьнен чохь тахана тӀе ца кхиахь, делахь а, Далла гергахь баккъала а оцу хӀумангахь маслахьат ду, царна тӀейогӀу хан а, эхартанна а, дуьненна а пайде хир ду иза, Дала бохучунна тӀехь уьш совцахь. Дерриге бусалба дин оцу тӀедоьгӀна ду. Цундела бусалба нах кхета беза Делан шариӀат и нийса шариӀат хилар. Тахана дуккха а учёныйш а, Ӏелим наха а, дуьненан Ӏилман дайша а тӀекхиъна, бусалба динехь Дала тӀе мел дина долу хӀума пайде хиларий, Дала духа мел тоьхна долу хӀума адаман зе хилар цхьадолу хӀумаш тахана а тӀе а кхуьуш, иштта хенехула гуча а дуьйлуш, хьадогӀуш ду уьш. Муьлхха хӀума шариӀатехь адамо шен хьекъал тӀе а дахийтина ойла йича, цунна гучудер ду и нийса хилар, Дала хьарам динарг а и нийса ца хилар. Веза сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъалла а оцу сийлахь долчу ислам дин тӀехь нисдала лойла вайна, Дала тавфикъ лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.